kali ini kita akan membahas ringkasan cerita soal dan jawaban pembelajaran live melalui TVRI untuk kalian kelas 1, 2, dan 3 edisi Rabu 17 Juni 2020 bersama Pulau Ako, ya sampah plastik. Kita ikuti bersama-sama ceritanya adik-adik. Ringkasan ceritanya untuk menambah wawasan kita. Saat aku sedang bermain dengan teman-temannya, ternyata semua mainan yang digunakan berasal dari plastik. Apakah mainan kalian di rumah juga semuanya berasal dari plastik adik-adik? Kemudian ternyata Mona saat makan makanan di depan gerbang sekolah, sampahnya dibuang sembarangan. Kemana membuangnya? Ya, sampah itu dibuang ke selokan dan ternyata selokan itu mengalir sampai ke sungai, bahkan sampai ke laut. Akhirnya sampah itu pun terbawa sampai ke laut. Tahukah kalian bahwa sampah plastik yang ada di sungai atau di laut dapat mencemari air dan bahkan mengganggu kehidupan para makhluk di dalamnya? Karena kehidupan para ikan dapat terancam. Sampah plastik itu bisa menjerat tubuh ikan ataupun termakan oleh para ikan. Wah, ternyata bahaya sekali adik-adik. Sampah plastik dapat mencemari lingkungan karena tidak dapat terurai. Artinya, sampah plastik tidak dapat membusuk dan menjadi tanah, tetapi harus melalui beberapa proses terlebih dahulu. Kemudian pertanyaannya, cara apa yang harus kita lakukan untuk mengurangi pencemaran sampah plastik? Ayo adik-adik, silahkan berikan pendapatmu. Ya, bagus sekali. Caranya adalah 1, sebaiknya saat kita belanja gunakan kantong ataupun tas yang terbuat dari karton. Jadi setiap belanja kita tidak selalu membawa kantong plastik rumah kita. Jadi akhirnya setiap hari semakin menumpuk tentunya. Kemudian cara yang kedua adalah jangan sering makan makanan yang menggunakan bungkus plastik atau kita makan makanan menggunakan bungkus atau tempat yang sekali pakai adik-adik. Cara ketiga, membuang sampah pada tempatnya dengan memisahkan jenis sampah. Manakah jenis sampah organik dan sampah non-organik? Dan cara yang keempat adalah mendaur ulang sampah plastik menjadi barang yang bernilai guna. Itulah adik-adik, semoga bermanfaat. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.